Ih hnoi, kuv hnoi oc, wuov, mbuo yietc zungv mienh muoz doic yiem go yiem fatv gorngv guangc ziangh hoc daaih tengx yie dangh jiex oc, Yauh Cong lomh mbuo nyei hmuangv gorngv wuov saeng-yietc hnoi liuz naaiv nyauv mbuo muoz doic, nziaauc doic daaih tengx jienv jorm jienv houc. Yie wuov maaih naaic yaac wuov a'jang guai daaih fungx faix tin mienh nyeic, jiv cing mbuo i dauh yiem buoz-zinh dauh zaangc. Yie naaiv jiex liuz, mbuo yietc liuz buan njien-youh, buangh a'hneiv, buangh hmuangv horpc fing horpc leiz, hnangv zinh ndaangc aqv. Wuov, loz-hnoi maiv mingh jiex nzengc aqv oc. Laengz zingh mbuo za'naaic mbuo, mbuo yietc zungv ba'long ba'faix yiem ziex norm dorngx daaih, dorh jienv wuov, dorh gorn yaac dorh jienv daaih, nyaah yaac dorh jienv daaih, daaih tengx ninh mbuo heuc mbuo suiz, mbuo zinh wuov, zinh jangx wuov bun mbuo yaac buatc jienv ziex cing ziex waac, haiz hiuv, wuov, maaih jienv tengx ninh heuc, heuc, heuc zoux mbuo ganh nyei buonv-sin dauh zaangc, mbuo dauh dauh maaih fing nyei ziux maaih songv nzuonx ndie. Ndau wuov tov zuiz aqv, nyei taux daaih hnangv gorngv hec cenv nor yaac maiv haih cenv nyei nor, ong caux miangh gorngv heuc ceng cenv nyei ziepc zaangv nzung bun ninh nor, mv baac naaiv yaac ndau wuov nyei yietv yaac gox daaih, nyeic daaih yaac guangc daaih lauh haic aqv. Maaih dorngx nzauh daaih liuz yaac guangc daaih lauh haic aqv. Mv cenv nor, mv baac gorngv cenv daaih wuov deix benx nongc, deix nongc gorngv cenv daaih mv benx nongc wuov, tov yietc zungv tengx jienv yie guangc nqoi oc. Aengx caux naaiv mbuo ziepc zaangv nzung naaiv yaac ndau wuov nyei yietc bung yaac maaih gorngv yietc nyungc oc, mv baac naaiv deix gorngv daaih mv zuqc wuov deix mbuo ganh tiuv daaih nongc oc. Cen oc, cen naaic, nyiemc zanc weih gueix zeiv naaic, dangh liouc nyei suiv louh, dangh loz dangh liouc cuotv louh muic muoz naaiv oc, zinh loz. Ndaamv-suiv weih faix nyaangc naaic, zanc suiv nyei bouc louh, bouc louh dauh. Ndaamv-suiv louh siou lorngx aqv oc, linh loz. Naaiv se Nauv Ong nyei jiepc zaangv nzung. Jiex mingh naaiv wuov Miangh Gux nyei oc. Cen oc, cen naaic, muh futv weih gix hoic naaic, baengh deix nyei muoz louh, baengh deix louh daaih naaic muoz kuv nziex oc, laangz oc. Nyaangc maaic weih zienh fiem naaic, zunh mbuo nyei jueiv louh, jueiv loh maaic zienh fiem louh, zunh mbuo oc, nyaangc oc. Jiex mingh liuz cenv i diuh bun taux naaiv Nauv Ong Miangh Gux mbuo, benx nongc mv benx yaac mv hiuv. Cen oc, cen naaic, jiem nyienv weih kuv fingx naaic, maaih kuv nyei songv louh, cie louh fingx baac dauh louh ziux jangx aqv oc, mengh loh. Kuv fingx weih wangc fangx wangc songv naaic, jangx mengh nyei ziux louh, fongc horc ndiangx yiem heuc mbuo naaiv o, guei lorqc. Yuoqc zoih weic buangh cien daaih hoc nyei jaax lauh, daaih hiv lauh zeiz hauh naaiv guangc hengx heuc aqv o, wuonh nor. Cen nor, cen naaiv, sai-gong ziepc piv naaiv hungh fei nyei fin lauh, dongh taux laaix naaiv wuonh deix cou jaaix lorqc. Hungh fei faix fin naaiv yiem wuonh nyei nzuonx lauh, faam naaiv wuonh cietv mbaeqv lauh, zaangc diuc aqv o, wuic lorqc. Cen nor, cen naaiv, wuonh nzuonx houc sien naaiv mbaeqv houc nyei maengx oc, jaaix naaiv dauh baeqv louc lauh, juangc diuc aqv o, haeqv oc. Bieqc ziouc cuotv guenx naaiv juangc diuc nyei kiou lauh, yie leiz bouc naaiv zorngx juangc zueiz aqv o, bouc lauh. Cen nor, cen naaiv, buangh jiex meih ndiangx nyanc naaiv maaih dingh song lauh, ziux naaiv naamh gouv nyei yaac baengc aqv o, horn lorqc. Daaih funx daaih faah naaiv yaac hei nyei wangc oc, naamh buangh lauh ziex naaiv mienh dongh ninh maiv oc, en oc. Cen oc, cen naaiv, yie ninh weic daaih ziex naaiv gauh bou nyei biuv lauh, lauh yinh nangc yinh lauh, zuangx mienh lauh oc, fiem oc. Ganh ninh weic bou sing naaiv orn fiem nyei ei lauh, daaih naaiv baac cangx hei zaangc yinh naaiv oc, buangh lorqc. Cen oc, cen naaiv, dorh ziex weic zuangx cien daaih oc, jaax lauh, haengh naaiv daaih maaih song lauh, nzuonx maaic aqv oc, fingx oc. Kuiv ziex zaangc diuc naaiv nzuonx dingh nyei horngz lauh, yaac taux lauh dingh naaiv dorngx bouv noic aqv oc, win oc. Laengz zingh oc, zinh zuiz yietc zungv mbuo yietc zuangx mienh muoz. Ok, tov bun mienh muoz-doic yietc zungv zinh waaic buoz laengz zingh taux loz cetv nzung kuv muangx, bun taux ninh mbuo i dauh cuotv seix hnoi aengx buangh kitv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic laengz zingh mbuo daaih. cen oc, cen aac, cien nyungc ninh guaax dorngx zaangc faaux louh, ninh liouh louh zeiv kuaax naaiv nqoi. Mienh oc, Tin-Hungh zanc saeng mbenc, zanc ninh zanc zeiv mbenc, zeiv ninh ginv zanc fingx ziux louh, 15 fingx zanc ziux maanc oc, ninh oc, cen oc, cen aac, buangh gitv mienh ziouc nyanc maaih fingx sokv louh, guangc nzuonx gunv fingx ziux ziouc louh nyanc oc. Zuangx nyanc hapv guangc tei, heuc tei guangc nyei nzuonx louh, heuc naaiv wuonc sai suiv louh nzuonx sienx oc, bieqc oc. Maaih wuov deix houc sin mbaeqc houc nyei maengc louh, kitv coiv yaac diemx suiv yaac oc, gaam aqv naaiv lorz buatc ceix lorz yie mv zeiz mbenc daaih guaih gorngv jienv mingh mv dongh dapc se tov zuiz oc. Buang gitv naaiv mbuo yaac cong yaac ong mbuo i hmuangv longx aqv. Naaiv nyei mbuox heuc Dangc Fuc Yuonh, mbuo yietc zungv hiuv oc. Yie yiem Oakland, yiem Oroville, yiem. Ih hnoi maaih kuv ziangh hoc, ka'bangc wuov Leiz Yauh Cong, yie heuc ninh zoux nauz oc. Ndau wuov Yauh Cong nauz mbuo nyei 70 janx zaangv nyei ndau wuov saeng-yietc hnoi, ninh duqv heuc taux mbuo yietc zuangx daaih naaiv hoc ninh nyei saeng-yietc hnoi. Laengz zingh tengx ninh ndau wuov ตัวแทน tengx ninh gorngv joux laengz zingh taux mbuo mienh camv, yiem go yiem fatv, mv gorngv yiem norm mungv, yiem naaiv Sacramento, yiem Oakland, haaix ndau Fresno, yiem haaix daaih maaih ndau wuov Oroville mienh muoz, yiem haaix ndau Redding, haaix ndau daaih yaac se zeiz gorngv mv nzengc laangz nor, mv baac laengz zingh mbuo yietc zungv guangc jienv gong guangc ziangh hoc daaih tengx ninh houc ninh nyei seix zipv oc. Liuz, yie ndau wuov faaux daaih ninh mbuo gorngv faaux heuc ตัวแทน naaiv mbaatc, mv baac naaiv mbaatc ninh yaac mv daaih, mv baac guei yienx ninh gorngv yaac ninh zoux lorngx oc, yie zoux da'faam wuov dauh hnangv. Mv baac se gorngv mbuo laengz zingh taux mbuo yietc zungv mienh muoz yiem go yiem fatv ndau wuov guangc jienv ziangh hoc, guangc jienv zinh nyaanh, ndau wuov jaax jiou daaih tengx ninh houc ninh nyei seix zipv mbuo daaih baengh orn nzuonx cing gitv dauh dauh gorngv wuov daaih bun ninh, mv ninh zei nzuonx daaih naanc. Laengz zingh camv jiex daaih gorngv joux bun Kaiv Nauz. Kaiv Nauz aac, ih hnoi meih 70 hnyangx saeng-yietc zipv taux daaih liuz jiex mingh, zuangx mienh tengx meih heuc wuov ndoh suiz borqv janx zaangv tim siouc nyuonh bun ninh ziangh duqv 1800 fuix. Mv gox haaix zanc yaac ndau wuov gorngv waac, ndau wuov bun mbuo muangx, gorngv baaux nzung bun mbuo muangx, bun ninh henv nyei, maiv zei maiv naanc, yangh ih hnoi jiex. Ndau wuov bun meih borqv jienv siouc nyuonh, mv haih gox oc. Laengz zingh yie mv haih gorngv hnyouv camv, se gorngv nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh mbuo yietc zungv bun ziangh hoc yie daaih gorngv waac.